So in this case, H is a high order embankment. It is fixed by a high order normal flood level plus a clearance of the 0.5 meter. The area of the cross section can be calculated as a 5 by 5 plus a 2H. The whole thing multiplied H. So that will be the way is equivalent to the cubic meters per meter road length when we calculate the volume. So in this case, an embankment of this 0.8 meter average height who have the cross section area of the 5 by 5 plus 2 multiplied 0.8 and the whole thing multiplied 0.8. So you got the 5 by 6 meter square or the 5 by 6 meter cube per meter length. So this is the way to calculate the embankment. Alors, the Poma Piata embankment, H embankment and immediate. Alors, clearance 0.5 meter here, a normal flat level mass swing, clearance 0.5 meter here. And also in Bologna, 5 by 5 plus 2H, the whole thing multiplied with H meter square, so you imagine a Toloya, cross section area. Alors, example beta embankment swing 0.8 meter every height here, cross in the area of blue 5 by 5 plus 2 multiplied 0.8. And the whole thing multiplied by 8, so 5 by 6 meter square yame. And also 5 by 6 meter cube meter length. And also embankment and do the embankment do the Obama for your salad. However, for the supervisor did does not get a sufficient detail to organize the work on a day-to-day basis. The embankment will be built up in a compact layers. The width view of the each layer depends on the gradient of the side slope and the height of the embankment. The thickness of the layer will depend on the methods and the equipment used for the compaction. So in this case, a one-time vibrating roller is you can be utilized. In this case, will be the 15 centimeter thick. So embankment will be to weigh in 15 centimeter layers. The supervisor needs to estimate the volume of each layer to be able to allocate the right number of the laborers for the work of each day. For the embankment with the 5 meter carriage, which in this case calculated. So the first layer at the top is a 6.1 multiplied by 1.5, so 9.91 meter cube per meter, or the 18.3 meter cube per 20 meter. The second layer also the 6.7 multiplied by 1.5, so the 1.03, 1.01 meter cube per meter, or 20.1 meter cube per 20 meter. And the third layer will be the 7.3 multiplied by 1.5, so the 1.1 meter cube per meter, or 21.9 meter cube per 20 meter. This is the ways that we can calculate this embankment. Now, I am no supervisor in the swing, Eddie, not a local, not knitting a local to check out a low machine. Now, compartment will not a channel, no, these are not today at all. A 2 hours interview today, a year saka team to L. When a 2 hour paper moody less law, Eddie, select size alone, no, embankment and nearly one moody day. Told to be Eddie, not layer at 2 hour baba moody less way, long you that method in it, not this how that basically I am moody in it. And 2 hours, 1 time 5 in roll out, don't you day, I say, Lola, 15 centimeter thick pit. And embankment 15 centimeter layer in it, not 3 hour pit. Supervisor in there, Eddie, not layer dying or who do you estimate you on it. Now, per month, layers with 6 by 1 multiplied by 1.5, 0.91 meter cube per meter, the more 80.3 meter cube per 20 meter pit. Second layer of 6 by 7 multiplied by 1.5, 1.01 meter cube per meter, the more 21 meter cube per 20 meter pit. Third layer of 7 by 3 multiplied by 1.5, 1.1 meter cube per meter, the more 21.9 meter cube per 20 meter pit. This is the ways how we construct the embankment. So you see it in the diagram, the way to just make the construction. To calculate the regulated layers, we need to make the some practical assumption that the ground levels are to be round to the nearest 10 centimeter m, and that the ground slope between the points can be represented as straight line. So this is the way we get to calculate. It is then possible to calculate the volume of the layers of the different thickness and the shape. Now, not the layer to the comma swing. You saw me check the sheet. A ground level, no, and these are the 10 centimeter, no, these are the you are me. Now, you are ground slope in the Jama sheet point, straight line in the you saw me. A volume, not layer, never see the volume, now you are different thickness, not a 2 and you, no, a USA, you, no, a low, so I am up today. So the next one is the drainage.
The water is a main contributor to the wear and the damage and low volume that do roads. The water can be in the form of the groundwater, surface water, rain, so water can damage the road in the two ways. So in this case, by washing away the soil, erosion and scoring, or by making the roads body less strong traffic, lowering the load bearings capacity. So this is therefore important to install the efficient drainage system, which allow for the water to flow the road away from it as quickly as possible. They achieve the system consisting of the following components. So first component with the road surface drainage, which enable the water to flow off the road surface. And number two is the side drain and the minor drains, we call it the let and the water away from the road. And the catch water drains, which catch the surface water before it reaches the road. And the scores are checked, which prevent the erosion in the ditch by slowing down the flow of the water. And the covers, which lead the water from the side drain under the road to the other lower side. The small bridge and the ditch which allow the road to cross small river and the stream in a controlled manner throughout the season. So this is the ways how we provide the drainage. The drainage car, the two young ladies, you pay the way what you did at it. Landy must be a diga or years where Diga Daisabi Petina. To me, the years without the year and Yawi Lada Yeshi and of your Yanadi Machine, Yipide, Boya, Jonatide, Elo Media, season a Yeshi, a year sway, not the low of the season. Now, below the season, I saw Dilo, not the Mira, you pay to Daisabi, let the season, Labio, no? Hello, you wanted that when Lama in the traffic here, Bravo Dragons, our Kanan Machino, Hello, the Pinane, and the Double Eddie Gidio and Nemiago, better we will know it, and the Double Lama do about the Swede. Lion Yanabo, Jan, you can Japiame, Navia Lambi must be Tunyan, Tuda, my Gidio, I do Mammy and Petoame, and of your Eddie, no? So, not like you see like that, so I land in Yaki Mother Gidio, Darcy, your pine will lower there. And now we now you season now season that come so season I think was new out below of it. Lava the Daisabu, Gaway me. Now we ye go Gaba de Tea, Gaba de Teabi, Aigia sway, not the cha, not Nin and Yan and Nin and Yao, no season Wabio, Lambo and the Shania, season Wabak. Now the car, no. Dilumiti Masui, Chakuda Kamase, not the lady, not a Dobuame, a Dobuama, not Midio, not Disarme, a Jerema Disarme, a Disatiadi, no, Hila Mitine, not Scatamo Brazil, as in the This diagram show the road and the catch water drain, side drain, and the canva. You can see in the diagram, and also you see the road. So the roads are side drain. So this is we use a free dress preventing the water from the running of the carriageway to the side drain. So this is the way we construct this appropriate drain to again away the water. So the next one is the road surface drainage. The road surface drainage is achieved by installing the cam bars on the road carriageway, and therefore enable the surface water to run off to the side drain. So we have to provide the cam bar on the road carriageway, and this is the way so that we enable the surface water to run off to the side drains. The combination of taking the water on the road surface and the traffic will quickly cause the erosion of the road surface. Secondly, that if the surface water penetrates into the road, it will deteriorate the bearing strength of the road body. To avoid the deep problems, all those are provided with the gambas. So the gamba is a slope from the either side of the center line towards the road shoulder. The gradient of the slopes are varied depending on the type of the surface materials. For the earth and the gravel roads, it is recommended that this slope in the range of the 5 to 10% in order to obtain the sufficient runoff. So, since the traffic will eventually erode the road surface, create the weed rust, and causing the more erosion in the center of the road. It is recommended that the road camber or the gravel road is constructed at 7 to 10%. Who said the problem is the road surface drainage? Hello, road surface drainage will below the Yashin and the swing. The road carriage will work camber in the south. Yashin and the side drainage, the years we season 1 May.
road surface ပေါ်မှာရှိတဲ့နော် stagnant water road surface ဆိုရင်အဲ့မှာရေရဆိုရင်စီးဆင်းပါမယ်စီးဆင်းပြီးတော့မှဒီ road ရဲ့ erosion ဖြစ်တာကိုကာကွယ်နိုင်တာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲဒီ surface မှာရှိတဲ့ရေရဆိုရင် road လမ်းတွေကိုစိတ်ဝင်ပြီးသွားနေတယ်ဆိုရင်ဒီလိုလမ်းရဲ့လမ်း body ရဲ့ဝန်ထမ်းနိုင်စွာကိုရောကြစေနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော်လမ်းရဲ့မျက်နှာပြင်ကိုအဆောင်ပြုလုပ်ထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့လမ်းမျက်နှာပြင်အဆောင်ပြုလုပ်ထားခြင်းအပြင်အဲ့ဒီနော်ရေရဆိုရင်လမ်းပေါ်ကျတဲ့ရေတွေအပြင်အောက်ကိုတည်းဘေးဘက်ကိုစီးဝမယ်စီးဝရင်းမှာဆိုရင် surface drain တွေထားရမယ်အဲ့တော့အဲ့မျက်နှာပြင်အဆိုင်တော့ 5 to 10% နော်အဲ့လိုထားပြုလို့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့မျက်နှာပြင်ကနေစီးလာတဲ့ရေတွေဒီ line ဘေးတော့ရေမြောင်းရနေစဉ်အပြင်ကိုထွက်သွားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တို့နေမဲ့ gravel road ကိုတိဆောက်တဲ့ဆိုရင် road can bar 7 to 10% တိဆောက်ဖို့လိုအပ်တယ်That's why it's a side drain. The side drain needs to have the sufficient capacity to collect the ordinary water from the road carriageway and dispose it quickly in a controlled manner to minimize the damage. So when the water coming out from the road are collected in the side drain and taken away. The side drain cans are basically constructed in a three form: V-shape, rectangular, or the trapezoid. Side drain can basically construct in a three form: V-shape, rectangular, or the trapezoid. And the V-shape is the standard shape for the dish constructed by the modern grader, so that it's maintained by the very equipment. But it carries the low capacity. Rectangular shape requires the surface but need to lie with the rock on the concrete to maintain the shape. So using the lever-based material, so we have to construct the trapezoid shape. Trapezoid shape is the easier way to construct, and the shape carries the high flow capacity and the carefully sloped in the gradient, so that it will resist the erosion. So this is the way that the design of the side drain. Now side drain ကိုဒီဆောက်မှာဒီလမ်းပေါ်ကနေစီးစင်းတဲ့ရေအားဆိုရင် side drain ကနေပြီးတော့မှအပြင်ကိုစီးထွက်သွားအောင်ပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်။ side drain ကိုဒီဆောက်တဲ့အခါမှာ V shape သို့မဟုတ်လည်းပဲ rectangular တို့ trapezoid shape နဲ့ဒီဆောက်လို့ရမယ်။ V shape ကတော့တော့ဒါပါလေဆိုရင်ဒါ standard ပုံစံဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့V shape မှာဆိုရင်စီးသွားတဲ့ရေနှုန်းကဆိုရင်နည်းတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဟို rectangular shape ကျတော့ဒီဆောက်ဖို့ဆိုရင်ခက်ခဲမှုရှိတယ်။ပို့ပြီးလွယ်တာဆိုတော့ trapezoid shape ကိုဒီဆောက်မှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ trapezoid shape ကဆိုရင်the flow capacity ပိုမြင့်တယ်။အဲ့တော့တိကျကျအဲ့ trapezoid shape ရဲ့ gradient ကိုဒီဆောက်ခြင်းအပြင်တိုက်စားမှုကိုခုခံနိုင်မှာဖြစ်တယ်That is why the erosion control. The main problem for the side drain are the erosion and the silting. Erosion is caused by the large quantity of the water traveling at the high speed. It is possible to reduce the speed by widening the side drain. But the best way to control the erosion is by reducing the amount of water flowing through the drain. This is done by using the miter drains to empty the side drain and the regulars are intervened before following the water base up and cause the erosion. So this is for the erosion control. The main problem for the side drain is the erosion and settings. So that therefore this is the way we have to provide the miter drains to control the erosion. Another method to control the erosion is to place the scorches. This is only used in a hilly terrain with a de-erosion gradient, where it will not be possible to remove the water using the miter drain. Their function is to slow down the water flow by reducing the natural gradient of the drain by allowing the drain to sit out behind the scorches. The setting is caused by the sand and the seas are settling off of the water. This only occurs with the slow flowing or the stationary water. It takes the time for the particles to settle, and so that the farther the water has to travel in the drain, the more time there is for the setting to take place. The solution is to empty the side drains frequently by means of installing the miter drains at the regular intervals. So this is the way we control the erosion control. နောက်တစ်ခုကတော့တိုက်စားမှုကိုထိန်းချုပ်မှုဖြစ်တယ်တိုက်စားမှုကိုထိန်းချုပ်ရလို့ဆိုရင်ဒီ side drain တွေမှာအနေနဲ့ပြဿနာတိုက်စားမှုတွေ silting တွေဖြစ်နိုင်တယ်။ဘာကြောင့်လို့အနေကျတာတွေတိုက်စားတာတွေဖြစ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုအနေကျတာတွေကိုတကယ်လို့အဲ့ဒီ drain တွေမှာစီးစတဲ့ရေအားဆိုရင်လှေမြန်နဲ့အလျင်နဲ့စီးနေတဲ့ဆိုရင်တိုက်စားမှုတွေများများဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့တိုက်ခိုင်းမှုနည်းဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီ side drain ကိုကျယ်ပြီးလုပ်ရမယ်။ဒါမှမဟုတ် erosion control ကတော့နောက်တစ်ချက်ကလည်းဒီ side drain ထဲမှာစီးရတဲ့ရေရဲ့အတိုင်းတောင်
change ကြီးအပြင်လည်းဒီလို erosion control တိုက်စားမှုထိန်းချုပ်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုပြုလုပ်ဖို့ဒါဆိုရင် miter drain ကိုတက်ဆင်ရမယ်အဲ့ဒီ miter drain နဲ့တက်ဆင်ခြင်းအပြင်အဲ့ဒီဒီလို side drain မှာစီးရတဲ့ရေတွေကိုဖယ်ရှားနိုင်တာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ score check တွေလုပ်ရတယ် score check တွေကစီးရတဲ့ရေအပြင်နှီးအောင်ပြုလုပ်ရမယ်တကယ်လို့တောင်ကုန်းတွေမှာစီးလို့ရပေါ့စီးကြတဲ့ရေရဆိုအပြင်များတဲ့သူနှီးအောင်ပြုလုပ်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုနှီးတော့ဆိုရင်သူgradient တွေပြောင်းပြုလုပ်ခြင်းအပြင်ဒါနှီးအောင်ပြုလုပ်နေတာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချက်ကလည်းပဲအဲ့ဒီအနေကြလိုက် sale တင်စာအနေကြမယ်အဲ့တော့အနေကြတွေမှာဆိုရင်ဒါသဲတရားဆိုရင်ဒါတေဆောင်ပဲသဲတရားအနေကြဆိုင်တယ်အဲ့လိုအနေကြဆိုင်ဆိုရင်ဒီရေတွေစီးစင်းတဲ့နှိုးကနေဝါမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုဖြစ်အောင်ဆိုရင်ဒီလိုmiter drain တွေမကြတက်ဆင်ထားရမယ်ရေကကြာလေးဒီလိုမြောင်းထဲမှာရှိနေဆိုရင်အနေကပုံကျလာတယ်အဲ့လိုမကြအောင် miter drain တွေတက်ဆင်ထားခြင်းပြီးအနေကြတာကိုကာကွယ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်တိုက်စားမှုနဲ့အနေကြမှုကိုထိန်းချုပ်တဲ့စနစ်တွေဖြစ်ကြတယ်This one with the miter drains. The location of the miter drains should be determined during the initial stages of when the settling of the load arrives and thereby ensuring that the load receives good of the road drainage. To make sure that the sufficient numbers of the miter drains have been located before the side drains excavation starts. So that we have to utilize the appropriate miter drain. So by installing there's a number of the miter drains or the appropriate side drain can be done. So we also need to start calculating the correct speed. Calculating the correct space between the miter drains can be quite complicated. In principle, some more miter drains are provided, the better the general rule is to the wherever the possible are provide a miter drain for every 100 meter or less, and when the road gradient is very small, provide the miter drains at every 50 meters along the side drains. So this is for the installation and the construction of the miter drains. Now, one of miter drain is done. Miter drain is done. The road alignmentနဲ့ချိန်ကြည့်ပြီးတော့ miter drain တွေတက်စေရမယ်အဲ့ဒီ miter drain ဆိုတော့ဒီလို erosion control ပြုလုပ်ဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ miter drain ကိုပေါ်မှာထောက်ပြလိုက်ပေးရတယ်ဆိုတော့ miter drain ဆိုတာအဲ့ဒီ miter drain ကိုတက်ရှင်အပြင်erosion control ရှိရမယ်အဲ့အရေးအတွက်ကိုပြင်တော်လို့တက်ဆင်ထားဖို့လို့တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ miter drain တွေကြားထဲမှာဒီဘလောက်တစ်ခုတစ်ခုဘလောက်ဟွာဝေးတယ်ဆိုတာကိုအတွက်ချက်ဖို့လို့တယ်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်ဒီအားဖြင့်ကတော့ဒီလို100 မီတာတိုင်းရှိတိုင်းမှာစိတ် miter drain တစ်ခုတက်ဆင်ရမယ်နောက်ပြီးလုံးကျစာအဆောင် gradient ကတိတ်ပြီးငယ်တယ်ဆိုရင်တော့50 မီတာရှိတိုင်းမှာဆိုရင်ဒါ side drain နဲ့ ရှင်ပြီးတော့ miter drain ကိုတက်ဆင်ပြရမှာဖြစ်တယ်Make it a strong block off in the side drain and make it easy for the water to flow around and out of the miter drains. Water will always flow the easier way. The water try to continue to flow down the side of the road because it is usually steeper in a straight line. If you want to divert the water into the miter drain, you must make easier it to flow where you want it to go. The best way is to blow a strong block off is at least 3 to 8 meter of the natural ground on the drain line. Not excavated, forming the block of the excavated material is not as strong. Block off as a useful turning point for the trucks and other equipment during the graveling operation. They are also in the nature points to offload and store the gravel for the future routine maintenance works. The amount of water entering the miter drain cannot be greater than the amount of flowing out. Otherwise, the drain will fill up and overflow, often damaging the block offs and causing even the greater problems and the needs of most miter drain. In most cases, the standards of miter drain should be big enough to carry water coming from the standard side drain, except when the side drains are carrying more water than the usual and the side drain slope is much greater than the miter drain slope. Now, not to go at the subject side drain ကိုတာမဲ့တက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘလောက်အော်တွေတက်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့တော့ဒီရေအားဆိုရင်အများသားဆိုလွယ်ကူတဲ့ဒီနေရာလမ်းကြောင်းကပဲစီးစင်းနေရှိတယ်အဲ့တော့လေကိုတက်နိုင်တဲ့နေရာကိုလိုချင်တဲ့နေရာကိုစီးဖို့ဆိုရင်လိုအပ်တဲ့တိဆောက်ဖို့ပြုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပထမအဆုံးblock off ကိုဘယ်လိုတက်ရမလဲဆိုတော့ဒီလို3 မီတာနဲ့10 မီတာအထိဒီလိုမြေကြီးကိုဒီတိုင်းထားရမယ်ထားပြီးတော့မှအဲ့မှာဆို drain line ကိုမတူရနဲ့ထားပြရမယ်ထားခြင်းအပြင်တော့အဲ့လိုblock off ကိုထုတ်ခြင်းအပြင်ဘာလို့ဆိုရင်ဒီအဲ့ block off ကိုထားခြင်းအပြင်ဒီလို cut တွေပါလေးမှာဆိုလည်းကွေ့ဖို့အတွက်ဒါလို့အဆင်ပြေနိုင်တယ်ဒါသူတို့ကနောက်တစ်ချက်ကလည်းနောက်တိုင်းမှာဆိုရင်လောင်းကိုပြည့်ထိသိမ်းနေဆိုရင်လည်းတို့လည်းပဲဒါအဆင်ပြေနိုင်တယ်ဒါကြောင့်ဒီအဲ့ဒီ miter drain နဲ့ကိုဝင်လာမယ့်ရေအားဆိုရင်စီထွက်သွားမယ့်ရေတဲ့ပို့ပြီးတော့မကြည့်အောင်
နောက်တစ်ခါအဲ့ drain မှာဆိုရင်နော်အဲ့လိုမှမဟုတ်ပဲလေဝင်လာတဲ့ရေကထွက်သွားမဲ့ရေတဲ့ပုံများတဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ drain တွေ overflow ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော်ဒါကြောင့်အဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ block off တွေလည်းပြည့်စည်မှုဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့တေချာ drain အရေအတွက်နော် drain မှာနော်အရွယ်အစားကိုတေချာချိန်ကြီးတွေ့ရမယ်ဒါမှသာလေနော် block off လည်းမပြတ်စီးပဲနဲ့ရေကိုနော်တေချာနော်အကုန်လုံးပယ်ထုတ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်နော် side drain တွေအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ပုံမှန်တဲ့ရေကိုတည်ဆောင်နိုင်အောင်ဒါပြီး side drain ရဲ့ slope တွေက micro drain slope တွေပို့ပြီးတော့ကြီးမားအောင်ပြုလုပ်ပေးဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် The depth of the drain depends on the starting ground level and the slope of the drain. Micro drains should be as short as possible. Long micro drains are the expensive and the more likely to seal up and they get blocked off and the engineers are more difficult to maintain. So a good slope for the micro drain is at 2%. The gradient should not exceed 5%. Otherwise, there may be erosion in the drain to the land when the water is discharged. In the mountainous terrain, it may necessary to accept the steeper gradients. In such case, appropriate soil erosion measures should be considered. In the flat terrain, a small gradient of the 1% for the events of 0.5% may be necessary to discharge the water in order to avoid the very long drains. The low gradient should only be used when the absolutes are necessary. The slope should be the continuous with the no rise or the low spot. So try to select there's a line for the micro drain, which will connect with the nature around or the channels that makes the water stay clear of the roads. If it is not possible, make sure that the next micro is set out to catch the water before it ends back into the side drain. Finally, it is important that the discharge of water does not disrupt the farming activities in the surrounding areas. By discussing the location where to discharge the water from the road with the local farmers, it may be possible to achieve solutions which may assist the farmers rather than destroy the water management of their farmlands. Now, to go out, the drain ရဲ့အရှိအဆိုပါပေါ်မူတည်တဲ့ဆိုတော့ဒီဆောက်ထားတဲ့လမ်းနဲ့နေရာဒီဒေသရဲ့ဒီမြေနဲ့လာပြီးနော် level တွေပေါ်မူတည်နေတယ်နောက်ပြီးတော့ line ရဲ့ slope ပေါ်မှာလည်းမူတည်နေတယ်အဲ့တော့ micro drain တွေကိုတော့တတ်နေတော့တူတောင်းလောက်ရမယ်အဲ့တော့တကယ်သိပြီးတော့ရှည်ပြီးတော့ဒီဆောက်တယ်ဆိုရင်သူကနော်ဒီလမ်းတွေတော့ပို့ပြီးတော့ဈေးလည်းပို့ကြည့်တယ်ကုန်ကြမှုလည်းပိုများတယ်နောက်ပြီးနော်အနေထိုင်တာတွေပိုများပြီးတော့မှနော်ပိတ်ဆို့တာတွေဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ micro drain ရဲ့ slope က 2% ထားဖို့လိုတယ်ဒါပေမဲ့ 5% တော့ဖြစ်တော့မကြိုသင့်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲ 5% နဲ့ကျော်သွားတယ်ဆိုရင်ဒီနော်ပို့ပြီးတော့ရေစီးစင်းတဲ့အပြင်ဟာပိုများလာပြီးတော့မှနော်တိုက်စားမှုတွေပိုဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါဒါပေမဲ့တောင်ကုန်းနေတာဆိုရင်တော့ဒါပါလဲစိတ်ที่ပို့ပြီးတော့နော်မတ်ဆောက်တဲ့ gradient တွေနော်ဒီဆောင်နိုင်မှာအဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နော်ဒီလိုမြေတိုက်စားခြင်းကိုလည်းပဲစဉ်းစားဖို့လိုအပ်တယ်တကယ်လို့နော်မြေပြမှာဆိုရင်တော့ဒီ gradient က 1% ဒါမှမဟုတ် 0.5% ဆိုရင်ဒီ water ကိုထုတ်ပေးဖို့အတွက်ကလုံလောက်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော်သိပြီးတော့ရှည်လာတဲ့နော် drain တွေကိုရှောင်ရှားမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ချက်ကလည်းပဲဒီလိုနော် drain ကိုပြုလုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီရေတွေအားဆိုရင်တော့တက်သွားလိုက်တော့နော်ရေတွေစီးထွက်သွားမယ်နော်တူးမြောင်းတွေရှိဖို့လိုအပ်တယ်လာပြီးတင်တော်တို့နော်မိုက်တာတွေကိုထားဖို့လိုအပ်တယ်နောက်တစ်ခါလည်းရေထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ရေတွေဒီတော့စိုက်ပျိုးရေးတွေကိုနောက်ဆက်မဖြစ်စေရဘူးအဲ့ထုတ်ပေးလိုက်တဲ့ရေရောက်စိုက်ပြီးနံတွေပျက်စီးမှုမဖြစ်စေရဘူးအဲ့လိုမဖြစ်အောင်အတွက်လည်းပဲဒီလိုလမ်းတည်ဆောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တက်ဆိုင်ရာလယ်သမားတွေနဲ့ဆွေးနွေးဖို့လိုအပ်တယ်For the construction of the side drain and the micro drain. So in this case, you see the side drain, so there's a water flow into the micro drain, so that is a 30 degree or 45 degree, and also that we allocated a block of the 3 to the 8 meter. So the diagram, construction of the block of side drain and the micro drain. Now,အခုဒီပုံမှာပြထားတာပါလေ side drain တွေကနေ micro drain ကိုရေစီးစင်းတဲ့ပုံပြထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့မှာဆို30ရာနေ45ဒီချိုးပြီးတော့စီးသွားတယ်။နောက်ပြီးတော့ block အော်လဲ3 meter နဲ့8 meter တက်ဆင်ထားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ So when the road gradients are steeper than the 4%, the drainage water will gain high speed. We've got the erosion of the side drains. Apart from leading the water off in the micro drain, scorches may reduce the speed of the water and prevent the water from eroding the road surface. So therefore, the gradient are steeper than 5%, it can erode the soil, so that we have to provide a scorcher. So scorches are, you can see in the diagram, the diagram is a location of the scorcher. So the scorcher are usually constructed in a natural stone
with the wooden or the bamboo stakes. By using the nature balance material available along the roadside, they can easily be maintenance after the road has been completed. The distance between the score checks depends on the road gradient. So in the diagrams you can see the road gradient and the number of the score checks per meter. So you have to install the score check so that we can reduce the flow or rate of the flow of the water. And now to go out in the road machine to sound the labor. ရေရကနေပိုပြီးများတဲ့အခါမှာဆိုရင်ရေတွေကပိုပြီးတော့နော်ဟိုအရှင်ပိုပြီးတော့ဟိုမြင့်လာမယ်ဆိုရင်နော်ဒီမြေသားတွေတိုက်စားမှုဖြစ်လာနိုင်တယ်အဲ့လိုမြေသားမှုတိုက်စားမှုဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက်ကဆိုရင်တော့ score check တွေတက်ဖို့လိုအပ်တယ်score check တွေကမှနော်တဘာဝကြောက်သုံးတွေနောက်ပြီးစစ်သားတွေနော်ဝါးတွေနဲ့တိဆောက်နိုင်တဲ့ပုံမှန်ဖော်ပြတာ score check တွေပုံဖြစ်တယ်အဲ့တိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ score check ကနော်လမ်းကြောင်းရဲ့နော်ဒီ gradient ပေါ့ percentage ပေါ့မူတည်ပြီးတော့10 meter တော့ဘလောက် score check ပေါ့နော်ဘလောက်မီတာချပြီးတိုင်းတစ်ခုထားရမယ်ဆိုတာကိုပုံမှန်ပေါ့ဇယားမှာဖော်ပြထားရဖြစ်တယ် This is basically the detailed construction of the side drain. The basic scorcher construction in the side you see there's a section of the scorcher construction. The dima pobya thala ba le sin this scorcher ke section di saw ta mu phit de ai scorcher ko po ma pobya dai nai di saw ba phit de. The next one is the cut of the drains. The purpose of the cut of the intersection drain is to prevent the water from reaching the road or to direct water to where it can cross the road safely at the constructed water crossings at the culvert, bridge and the drains. So this is for the cut off at the intersection of the drain. So this is to prevent the water from reaching the road or the direct the water to where it can cross the road safely at the constructed water crossing. These drains are where properly thought out, properly set out and properly made. They can be very useful in reducing the damage to the road and reducing the maintenance costs. In the most cases, it is cheaper and safer to direct the water away from the road. Using these drains rather than providing the erosion control measure in the side drain. However, these are the starting dangerous weekends cut off the drains, and that must be considered. The water usually carries a lot of the say and is not properly bathed can say out quickly as they are off the road and they will probably receive less maintenance, especially when they are difficult to maintain. When they fail, the water will break through the concentrated flow, causing the damage, and they may be blocked up or the block off by the people using the land. So this is for the cut off the drain. And now the cut off intersection will tap you lower there. And I tell intersection they tell the lower swing. The years when the jam or Mayakima not to Darcy Bodia swing the cut off the intersection they tell you lower there. And Damada not to qua the years when the South Hamas way. Okay, but the bridge the Yabba Hama leve, the Alumaya or Dulo, not you, the Darcy Bodia. And I train the way, say, the South York, below today. အဲ့လိုပြီးလို့မှဒါလေးဒီရေကြောင်းမလို့လမ်းတွေတိုက်စားမှုကိုကာကွယ်နေမှာဖြစ်တယ်။အဲများသောအားဖြင့်တော့အဲ့ဒီနော်ဟိုခြေကိုလုံးလမ်းကနေပြီးတော့မှနော်တခြားတနေရာကိုနော်ဥတီပြီးတော့ပယ်ဆောင်ပေးရဖို့လိုတယ်။ဒါကြောင့်အဲ့ဒီ drain တွေကိုထားဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ရေအားစိပုံမှန်အပြည့်ကတော့ဒီလိုနော်အနေတွေပယ်ဆောင်လာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့လိုအနေကိုပေးချကြအဲ့ drain တွေကိုမတိဆောက်ဘူးဆိုရင်အနေတွေကပို့ပြီးတော့ခဏနဲ့နော်အများတော့စူဆောင်းမိလာမယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါတရားဆိုရင်သူတို့ကနော်သူလမ်းဘေးမှာရှိနေတဲ့အတွက်ပြည်ပင်ထိန်းနေမှုကပိုပြီးနည်းတယ်။ဒါကြောင့်နောက်တစ်ခါနော်ခက်ပြည်ပင်ထိန်းမှုလည်းပိုပြီးခက်ခဲတယ်။နောက်တကယ်လို့အဲ့ဒီ drain တွေနေနေရတော့မတည်ဆောင်နိုင်ဘူးဆိုရင်နော်အဲ့ဒီရေအားပိုပြီးတော့နော်ဟိုတိတ်ပြီးနဲ့ပိုပြီးစီးရမယ်စီးတဲ့အခါမှာဆိုပိုပြီးတော့ပျက်စီးမှုတွေဖြစ်စေနိုင်တယ်။နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီတော့ဒါတွေပေးချမသိဘူးဆိုရင်တော့ဒီကိုသုံးတဲ့လူတွေနေနေတော့အဲ့ဒီတော့ဒီ drain တွေကိုသူကပိတ်ဆို့စေနိုင်စေတယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီအချက်တွေကိုလည်းပဲတတိထားပြီးတော့ဂရုစိုက်ပြီးဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်So these dangers can be avoided if the careful planning goes into drain before the construction and they are properly placed properly. So therefore we need to
reduce the number of the blockage of the drain. So in this case, we have to carefully decide so that the following precautions should be taken to reduce the danger of the silting by the making sure there is a continuous downhill gradient and there is a clear outlet at the end. Make sure that they are easy to maintain, that erosion damage is reduced so that the maintenance needs are small and wide with the slope size. Make the drain strong, anticipate the possible weak points of the drain where the water can break through and strengthen the drain there. Locate the drains carefully after discussion with the local people where the people have to cross the drain, provide easy sight so that the people will not feel the drain. So this is the way to reduce the danger. Hello. အဲ့ဒီလိုလမ်းဘေးမှာရှိတဲ့ရေတွေကိုတည်ဆောင်သွားတဲ့မြောင်းတွေပိတ်တာကိုကာကွယ်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုပိတ်တာကိုလာခဲ့ဖို့လိုတယ်ဆိုရင်ဒီလိုအချက်တွေကိုသတိထားရမယ်ဆိုတော့ဒီဇိုင်းကိုသေချာပြုရမယ်ပြုလို့တဲ့အခါမှာဆိုရေရစက်တိုက်ပြီးစီးနိုင်တဲ့အတွက်သူအနေကျတာတွေကိုရော့ကြနိုင်မှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီမြောင်းတွေတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တိုက်စားမှုကိုနည်းအောင်ဒေသမျိုးလဲအောင်လိုအပ်တယ်လို့ပြည်ပြထိန်းသိမ်းနိုင်ဖို့လိုအပ်တယ်။နောက်ပြီးအဲ့ရေစီးဝါတဲ့ drain တွေအနေနဲ့ရတယ်ခိုင်မာဖို့လိုတယ်။ခိုင်မာဖို့လိုတယ်အဲ့လိုမခိုင်မာဘူးဆိုရင်စီးဝါတဲ့ရေကြောင့်လို့အဲ့ drain တွေကျိုးပြတ်တာတွေဖြစ်နိုင်တယ်။နောက်တစ်ခုကလူတွေကိုလူတွေအနေနဲ့ဒီ drain တွေကိုဖြတ်တန်းသွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင်လူတွေအနေနဲ့ဒီလူတွေကြောင့်မလို့လဲဒီ train တွေတက်စီးနေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုမဖြစ်စီးနိုင်အောင်ပဲစနစ်တကျအကာအကွယ်တွေပြုလုပ်ထားဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ် This is the sitting of the cover. So we also block off and intersection drain and the bridge construction. The sitting of the cover should be getting out during the initial setting out of the road alignments. It is important that the covers are regarded as integrated part of the overall drainage system of the road. If the existing road is being improved, both covers size will be obvious because the road will have the damage in some way in such a duration look for the bridge. Where there are small gullies have formed because the water has been flowing across the road. Sand has deposited on the road because of the standing water, or the drains have been badly damaged because they have been carrying too much water. So this is the sitting of the covers. Covers is touching the camera swing. Covers is touching the camera. The land will put them out on local alignment. Look at the area. Cover the blue touching them as well. Since I put overall drainage system, let us say to be the line. လက်ရှိလမ်းကိုမှတိုးတက်အောင်ပြုလုပ်တဲ့ဆိုရင်ဒီလိုကားဘတ်တွေကိုပို့ပြီးတော့တတိထားပို့ပြီးတိဆောက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တိဆောက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုအချက်တွေဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ရေတွေရာဆိုလမ်းပေါ်တားစီတွေကြောင့်မလို့လမ်းပေါ်ရေရှမ်းဝါစီတဲ့နေရာတွေအဲ့ဒီနေရာတွေမှာဒီကားဘတ်တွေထည့်ပေးရမယ်နောက်တစ်ခါတချို့နေရာတွေမှာဆိုရင်သဲတွေကအနေကျလိုက်တယ်အဲ့အနေကျလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အနေကျတဲ့ရေတွေကငြိမ်သွားတဲ့ခါမှာသဲတွေကအနေကျနိုင်မယ်အဲ့လိုအနေမကျနိုင်ဘူးအဲ့ရေငြိမ်သွားတဲ့နေရာတွေမှာဆိုရင်ကားဘတ်တွေထည့်ပေးရမယ်နောက်တစ်ခါ drain တွေကတိတ်ပြီးရေအများကြီးတည်သွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ပဲဒီ drain တွေကပြတ်စီးနိုင်တယ်အဲ့လိုမပြတ်စီးနိုင်ဖို့အတွက်ရေဆွဲတဲ့မြောင်းတွေကားဘတ်တွေကိုတက်ဆင်ထားမှာဖြစ်တယ်To also see the drift. The drift provides an efficient and economic method of allowing water to cross from the one side of the road to the another. So these drifts are provided to allow the water to cross from the one side of the road to the another. In the case of the drift, water is accurately allowed to pass through over the surface of the road. So as a result, the road surface will need a special protection to stay up the flow of the water. This is usually done by the making the stone back on the concrete surface where the water will pass. The level of the drift will be lower than the road on each side to make sure that water does not spill over onto the unprotected road surface. And not who has been drifted down, drifted that must mean the Pagani, not the Pagani, and not the Pagos, Chatawa Board, drifted up Piame, and that the Hamasui, not this surface, not Yanabian, you Chatabu, that in Piama Kitty. And all the Galoon, not. လိုင်းရဲ့မျက်နှာပြင်အားဆိုရင်အထူးကာကွယ်မှုလိုအပ်တယ်အဲ့လိုကာကွယ်မှုလိုအပ်တယ်ရေစီးရအောင်လည်းကာကွယ်မှုလိုအပ်တာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့လိုကာကွယ်မှုလိုအပ်တဲ့အတွက်ဒီကြောက်တုံးတွေကိုတော့တက်ဆင်ပေးထားရမယ်တက်ပြင်ပေးတဲ့အခါမှာရေကိုဖယ်ထုတ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအခါမှာဆိုရင်ဒီ
trade မှာရှိတဲ့level ရာဆိုရင်ဒီတခြားတစ်ဖက်ကပို့ပြီးတော့နှေးမယ်အဲ့လိုနှေးမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုပြုလုပ်ခြင်းအပြင်ရေရာဆိုရင်ဒီကာကွယ်မှုမထားတဲ့မျက်နှာပြင်ပေါ်ကိုမဖြတ်သားနိုင်အောင်တို့စီစဉ်ထားပြီးဖို့လိုအပ်တယ် The next one is the site location. The most important step is to locate a suitable site for the river crossing. If the tree is a rounded place, it may return the boat extra work during the construction and the maintenance afterwards. The main points to consider are that the angle between the center line of the road and the flow of the water should be close to the 90 degree. The site should be on the straight length of the stream bed. Avoid the places where they are the sign of the scoring or the silting, which will cause the future maintenance problems. Avoid the places where they are the steep banks, which involve a lot of the excavation and the steep approach slopes. The site should be on the straight length of the road. So this is where we construct the site location. So, I usually check out about that swing degree, so medium pattern the camera swing, so clean all it, so now. ထားမယ်အဲ့ဒရိတ်ကိုတော့မှားဝင်းတဲ့နေရာမှာထားတဲ့အခါမှာဆိုရင်တီးဆောက်တာတော့ပြုပြင်ထင်းထင်းဖို့မလိုအပ်တဲ့နော်အလုပ်ပို့တွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘယ်အချက်တွေကိုသတိထားရမလဲဆိုတော့ဒီလိုင်းရဲ့ဒီဟိုချက်မြင်းချောင်းအဲ့ဒီမြင်းချောင်းနဲ့နော်ဒီလိုရေစီးဆင်းတာမှုက90ဒီဂရီဖြစ်စေနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုသတိထားပြရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီ site ကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီစမ်းနိုင်တော့ဒီစမ်းကြောင်းရဲ့နော်ဟိုစမ်းကြောင်းရဲ့ကျမ်းပြင်အဲ့စမ်းကျမ်းပြင်နဲ့နော်ဒီလိုတလျှောက်တဲကိုအပြိုင်တလျှောက်တဲဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်။ရင်းပြောက်တလျှောက်တဲဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်။နောက်တစ်ခါနောက်ဟိုအနေကြစီမိုင်းတဲ့နေရာတွေကိုရှောင်ရမယ်။ဘာလို့အနေကြတဲ့နေရာတွေများတဲ့ခါမှာပြုပြင်ထင်းဖို့ခက်ခဲတယ်။နောက်တစ်ချက်ကဒီလိုမမဆောက်နဲ့ကြာနေတဲ့သူအနားဆောင်တွေအဲ့အနားဆောင်တွေကိုလည်းပဲရှောင်ပေးရမယ်အဲ့လိုရှောင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့မတ်ဆောက်တဲ့အနားဆောင်တွေကနေပြီးတော့လေဒီလိုရေစည်းတွေကြာပြီးတော့လမ်းကပျက်စီးစေနေတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော်အဲ့ဒီလမ်းတိဆောက်တဲ့ဒီ site ကဘာလဲဆိုရင်ဒီလမ်းနဲ့တစ်ဖြောင်းလေးကိုတက်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်တယ်ပုံမှာပေါ်ပြထားတဲ့ပုံစံဆိုရင်ဒါ river bend နော်မြေကွေတွေရှိပဲနောက်ပြီးတော့ဒီလိုဖြတ်ထားမယ်နေရာတွေပြထားတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုနေရာအကောင်းဆုံးလဲဆိုရင်ဒီ90ဒီဂရီကြာပြီးတော့ဖြတ်တန်းတဲ့အကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်အဲ့လားမြေကိုဖြတ်ရင်90ဒီဂရီတော့ဖြတ်တန်းဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့လိုလိုအပ်အောင်အဲ့ဒီနေရာကိုရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ်with the drill approach. The ideal slope for the drill approach is 5%. When the considering bearing and the drift, set out the approach fast to see how much excavation is required. So we see the drill approach. So you see this the drift bed and the diameter and also the approach slope. The approach slope can be the 5% slope. Two profiles are set out to the 5% slope at each side of the crossing. The length of the approach can be found by the means of the traveler 1 meter height. Moved along the lines of the slope profiles until it level up the slope profiles when standing on the nature ground. The traveler can also be used to measure the depth of the dig along the proposed approach, and this can be used to estimate the volume the excavation required. It indicates the need to look for the another site for the drift. Now the quarter drift goes Chingamuli. A drift go Chingamu Kama swing, and I know the slow net Chingama Pity. A drift go dissolve the Kama swing, allow you pressure Miss Wabama, those things are on Tochama Pity. I know the profile of good disarm my way to the two of the Naya, I know slow net disarm Eddie, Kilo slow get approach get the leg out of power mule, chinga the leg out of a mule swing, 1 meter, I mean, no near Nebiroma. ဒီမျိုးချင်းကတဲ့နေရာအဓိကထားပြီးတော့တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ traveler တွေကိုသုံးပြရမယ် traveler တွေကဆိုရင်ဒီမှာပေါ်ပြထားတဲ့မှတ်တိုင်တွေအဲ့ traveler လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ traveler တွေကိုသုံးပြပြီးတော့မှဘယ်လောက်တူးရမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းရှားရမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုရှားပြီးတော့မှလိုအပ်တယ်လို့တူးဖို့ပြရမယ်ပြီးတော့အဲ့တူးဖို့ရင်းအပြင်ဒီလမ်းကိုချင်းကမဲ့နော် approach slope ကိုတည်ဆောက်နိုင်မှာဖြစ်တယ်
So that this is that you see that the above is the example of the drip, which we principally consist of the porous dam, which retain the gravel rock from the being carried away by the water flow. So you see the gravel rock construction, rock feed the gap dam. So this is the apron. So this is the construction of the drip. So the top of the cave dam is between the 15 and the 20 centimeter higher than the river bed at the downstream end. So, former popular so in drip get we dissolve the boat and my apron bar, the gravel, rock the shade, rock with the cabin bar. And you dissolve the kama swing, the year they be of the Sawamu, Gawebu, no porous, dissolve kama kid. I know, cabin the entire take us swing, Sanganet, the same meter, centimeter per minute, river bed, Sanganet, the same centimeter per minute. So this is for we place a concrete and we also provide a reinforcement. So once the concrete has been placed, keep it damp and then there is a car for the 7 to the 10 days. If the length of the slide is less than 20 meters, then no need for an expansion joint. On the long river crossings, make expansion joints for the approximately 10 to the 15 meters. So this is for the concrete that has been placed. We have to keep them and let car for the 7 to 10 days. So that if the slide is less than 20 meters, no need for the expansion joint. On the long river crossing, the expansion joint for approximately 10 to the 15 meters. And we also have to install the graveling. Graveling is carried out to provide a strong surface layer, which is participate in the both dry and the wet weather, which does not deform the other expected traffic loads. Together with the load gambas, good gravel surface will prevent the water from entering into the road body, and thereby avoiding the surface water from deteriorating and the bearing strength of the road. In the principle that the deploying methods can be used to the gravel in the road, that we have to use a mix of the labor and equipment, and use the labor for the all activities, and the hauling over the distance longer than 15 meters. Now, popular time concrete you that's the meter comma so a concrete go now so Korean and Sayati, the concrete you set them to our table, and not car, Slagas in 20 and nameless way, that expansion joint Luabu, Nabi to meet the chatted and Yamasui expansion time dame a Sangame, not 10 meters, I must be the same Luadi. Now, look at Savage Liabo Maswinta, Jousty, Tassiame, Tassin Chiabi, not Bobilo, no, to Yadi Rumayaka, Chatan, no Babu, Luada Pity. And now the Chaga Leve, no, to do Jousty the Kane Kamasui, do Lune, no, service in a 12 Puruame, not the Chaga. No, Yadua Pianoti, no, near Maswin and Lulu out, Tomame. Game, no, the Jousty Kira, they are not a meter, Bojino, Bushino, service you, don't you? Those are my pity. Also, that we are transporting the gravel. The transport of the gravel can be organized in many ways depending on the distance from the gravel quarry to the site and the type of the equipment available to the project. So, for example, 10 to the 150 meters, wheelbarrows have to utilize 150 to 2,000 meters animal cars, 500 to 8,000 meter tractor of the trailer, and then 1,000 meter trucks. So this is the ways kind of the equipment are utilized to transport the gravel. Graveling away from the quarry site implies that the trucks will pass over the newly completed road sections. The method has the advantage that the brick can frequently pass over the newly leveled gravel and thereby provide some compression to the gravel layer. However, this method also has some advantages. It's really the lever the gravel need to be leveled before the new truck can turn. In the gravel and may therefore delay and unloading, finally the large number of the heavy traffic on the road may result some damage to the newly constructed road. So this is for the guide on the gravel transportation and their restriction. Now, the land they make came over the Jousty they from the Kamasui, a Jomaya Nibio, Lania Tiu, there's a boom,
မျိုးကြီးတဲ့ဆောင်းနိုင်တယ်10ကနေ150 meter ဆိုရင်10 to 150 meter ဆိုရင်ဒီလိုလက်တွန်းလဲနဲ့ဆောင်းနိုင်တယ်150ကနေ2000 meter ဆိုရင်တော့ပရိစ္ဆာဆွဲတဲ့ရင်းနဲ့ဆောင်းနိုင်တယ်500နဲ့8000 meter ဆိုရင်တော့ထက်တာလေးထရီလာနဲ့ဆောင်းနိုင်ပြီးတော့1000 meter ကနေအပေါ်ပြီးဆိုတော့ထက်နဲ့ဆောင်းမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီလို gravel တွေကိုကြောက်စစ်တွေကိုဒီလိုကြောင်မိုင်းကနေပြီးတော့ထပ်နေတဲ့ဆောင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့အချက်ကတော့ဒီလိုဒီကြောက်ဒီလိုထပ်နေတဲ့ဆောင်းနေအဲ့ထပ်တွေကလမ်းပေါ်မှာဖြတ်တန်းသွားတယ်ဆိုရင်အဲ့တခါလေး compassion မှာတခါလေးရရှိနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီနေရာမှာဆိုရင်ဒီကားတွေဖြတ်တန်းနိုင်မှုတဲ့ gravel တွေကိုအရင်ဆုံးအစင်းခင်းလာမှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့heavy traffic တွေဖြတ်တန်းသွားတဲ့အတွက်ဒီအသစ်ဆောက်ထားတဲ့လမ်းပျက်စီးမှုတချို့ဖြစ်စေနိုင်တယ်Also see the work procedure. Before getting out the anti-graveling work, the first check the hours having it, probably getting out and the level to the access and the required standard. Set the profile box once again, ensure that all levels are correct and that the camera has not been damaged. And the placing the gravel game involves the four activities, namely unloading, separating, watering, and the compaction. In the diagram, you can see the unloading, separating, watering, and compaction. So all the work and the function we will do are indicated fine at the pictures. နောက်တစ်ခါဆိုရင်ဒီ gravel နဲ့ကြောက်စစ်တွေခဲတဲ့ဟာကိုမပြုတ်လို့ခင်မှာဆိုရင်ပထမအဆုံးဒီလိုမြေသားအလုပ်တွေဆိုရင်ဒီကြာလုံးထားမလုပ်တာစစ်ဆေးရမယ်တတ်မှတ်တဲ့ standard တိုင်းရှိမရှိလဲစစ်ဆေးဖို့လိုအပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ profile ပုံနဲ့လည်းမှန် level တွေမှန်စစ်ဆေးဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ gravel တွေကိုနေရာချတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဓိက၄မျိုးပါတယ်ပထမဆုံး truck ပေါ်နေရာချမယ်နောက်ပြီးတော့ဖြန့်ပြမယ်နောက်ပြီးရေလောင်းမယ်ပြီးတော့မှပိတ်ပြီးအောင်ဖိနေမယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေကိုပုံနေမှာဖော်ပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်